Tidak usah mengeluh kalau kamu sedang batuk pilek atau flu berat. Nah, sini saya ajarin. Caranya ini, titik ini nih. Ini titik kiri kanan, samping hidung kiri kanan. Ini kita tekan ya, kita tekan lalu kita putar melawan arah jarum jam. Sekali lagi saya katakan, melawan arah jarum jam. Nah, kita putar sebelah kirinya 30 kali, sebelah kanannya 30 kali. Lalu kita coba lihat hasilnya. Pasti reda ya, redanya seketika, cepat sekali ya dengan cara begini macam. Nah, apabila kamu merasa manfaat video saya ini, silakan kamu ya follow saya yang ada tanda plus-nya itu, terus gambar hati itu kamu merahkan, itu masih putih ya. Dan jangan lupa bagikan ya apabila ini bermanfaat bagi kamu.